Dlamini. Aziyakhala. Azibuye. Azikhaya. My sister, hello. Hi. Le kae? Ngiyaphila. Ke nna Lehlohonolo ne, I'm from CMTV. I'm doing a show where I test the relationships. If you don't mind, re ka kgona ho stop. Ke bolela Sepedi. Okay. Wa se kwa Sepedi? Angisizwa. Yeah. So I'm doing a show, that's why I'm shooting. We test relationships. So ngizokunika i-R1000 if umuntu wakho loyal. Okay, ayikho inkinga. Yeah, igama ubani? Igama nguMbali. Bali. Okay. Uthandana nobani? Ngithandana noNeo. Nithandana for how long? 2 years. 2 years. And ugcine nini kumbona? Gcine namhlanje kuseni. Okay. Relationship yenu injani? Oh, imnandi nje, i-right nje. Yeah. So singamfonela simcheck ukuthi uloyal, uthandana nawe kuphela. Yeah, ngiyamthemba. Ngicela ufake amanamba. Simfonela si-check ukuthi uthandana nawe kuphela, akekho omunye, because you know ama relationship. Kwathola ukuthi uyabo. Yeah, singamfonela. So check ukuthi uwe kuphela, yabo? Okay, ayikho inkinga. Ngiyamthemba vele.